El día de hoy vamos a comprar las pociones. Está aquí, ¿no? Está aquí. Busque mi TikTok, amigos. Empezamos por este pedo. Tengo que estar conectado a internet para comprar las pociones. Voy a probar las pociones con Tom. ¿Qué? ¿Viejo? No me voy a poner a tomar la poción. Es lógico si una vez vamos a sacar todo. Así se me queda de peto. Hielito así. Le cae. Ah, chicos. Ah, no, se fue del feto. No, yo. Pero él tiene una particular.
Gran venta nocturna en Sears, con hasta 50% de descuento y hasta 20 meses sin... Hay que probar esto. Una pizza. Hay que apretar este botón. Dejen. Ahí. Wow. Bueno, chicos. Bueno, pues no se video tan corto. Ahora le veo esto, me pasa esto. Ahora. Ni me di cuenta que que desde las temas posiciones en los audios, dejen su like que me salió y va. Díganme de qué se van a disfrazar ustedes. ¿Sí? No, que está bien, que me salió algo nuevo.
dejen. Ustedes que viven chicos voy a comprar ah bueno, bueno, bye chicos, bye. Voy a ver, ay, voy a ver cómo va Tom. Bueno, si quieren jugar el Toquitón amigos, solo vayan a la TikTok, descarguenlo, todas las cosas y también vayan a Netflix y busquen la palabra Toquitón y desaparece la muchas gracias por lo que me están dando. Nos vemos.